MLA and MDC of Ranikor constituency, Pius Marwein, said that development activities in the constituency have become increasingly visible over the past 7 to 8 years due to the collective efforts and cooperation between the elected representative and the people of the area. He made the statement during the general meeting of the United Democratic Party Shillong unit held at the Khasi National Darbar Hall on the evening of May 16th. During the program, Marwein also distributed benefits under the MLS scheme for the year 2024-25 to beneficiaries from the Ranikor constituency presently residing in Shillong. The distribution program was attended by UDP Shillong unit leaders Bahun S. Sanglain, Blosting Wanyang, Comeback Wanyang and Albert Marwein, among others. Addressing the gathering, Marwein lauded the leaders and members of the UDP Shillong unit for their active role in extending assistance to the families during times of both joy and hardship. He said the party leaders have consistently stood by the people and rendered support whenever needed. He further stated that at present there are no villages left in the Ranikor constituency without road connectivity, unlike in earlier years when several areas remained inaccessible. Mula dengan tahu MLA yang biru mengabai kami pi, entah ngidon ilam juga sakal, ngidon ilam juga suan juga unit, ngidon ni Shillong area unit dulu, but hari ini jadi yang kebentar ini bekas skim dulu, ngidon ke komiti, entah pengalih Shillong Marwein. Dia lagi kan kumpul penerima dari presiden mentah, lalu berkemau ke skim, mau ya kata ke skim MLA aku steng, kaji perkat, nasi kapabun. Hendak tahu lagi kecingnya pihak yang kaskim kami masuk. Nama dah tu kaskim keba ni ay sakisong kita, benda dan kisong kita kita gila benda kita kebituan dan kisong kita ni ay kian school, ki footpath, ki footbridge, ki jaga sanjay, ki semap kali, ki kisong kam. Nama kathok kecumi kalau ni perkat lang, ya kita duduk kita masuk habis ni bergaya skim, ni perkat nak kentang juki, nak kentang kalau kepala apa kasnong yang kecunukam apa kasnong kita tahu, lembah ke skim, lembah ke jinya tereilang, kemudian bah nak untuk keturu, ni nyabu lah. Te dalam apa penting, lesih hak kecil suatu paklah, mu harus teng, saya beri jungi ubo, Henry, nakwa mi itu ipi, nama bakandai kebah, kata terus teng lagi so, kebah he, ada apa yedai begitu jika dibaik kaskim, kandai kabasuk, ngijo om, lesih ngadai kita jo piru, but pisaki ya kata, nama haki senong kita, habidai begitu sam skim, nak kalian jungi, isam hak kabasik, hak kabasai. Niam sam bukui kiwe dese di sam tang haki kiti kato kadimut ndre ni sam hak kabasit kabasai aku apa percaya pimu penting lagi para no kerjaan dan haki para no sosnom bahabide skim ni nak kalian kedungi kumbagi lo bagi sam hak kabasit kabasai kumba pi mentang siru kumba balapan pau bakal kasin nasi kumba lo i presiden dungi bagi bagian ke bahasa apa sosial Mar bilang dai kipik syati bilang dai hi kipiran poran ni ko wat nak kata ke piru kinam plan kalau kita di rumah beliau ini kita pendengar dulu coba ke surok orang ke bapak kami berapa poin mereka surok ki berkali-kali kamu bilang apa ya lah undang syukur cuma belong ke surok ke bapak dan kilo mikmat dari kilet kilo mikmat kijumi ekspor ki ba latar ke jekular ke bapak hakpor ke bangawan mek sisir ke bangawan sudah kejam ngawan belum kali kita aja belum ndri kamna belum ndri hakpor jumi ba kita ki snom ki perpoi sro kemudian ada mentaki lah pojo
Tiga iba Ranikor ke jungi lagi pai habaro kiliam ngata ong hagi ni kinjat sni tayo ngata ke jing samski mapo area complex ngata on bahakat pengkut arajar arpra karena ni kor ke jungi ke burkal oleh ke konsultasi ke ba nila syai ku ke konsultasi haki dia baro kata ketika thong ke jungi ndai ba ka thong ke jungi ko bangin berkat baik tangi ke election lagi berkat baik tangi ke jing samski memelin Henry kaloi ka pat umpon hapo konstruksi kami ka thong ka jungi ba kumangin put jimut berwarat ya kaloi ka pat ya kicing kumangin amat untuk puasu dan iya kicing ki mak ki por suwa ba hati ki por ko ta ko inwegi ko kicing lembangin ora ya kaloi ka pat kata ka dei ka thong ka jungi